Aşağı. Hürmetli dostlar, klasdaşlar. Kola olacak, kola kısaca. Cimurtau kalasında basınız kokulu zaten olsa. Klasdaşlar, 1980 yılı Galiman Mektir'in tercihinde. Allah'ın kalabını olsa da 1200 oldum. Ağıldan girdim, Yüzyan dostum girdim. İnstitutla oradan girdim, kalkanları bulsun. Cimurtau kalasının kırılmasızları. Не вот постарымыз жиі қосыла берсін осындай. Әрдайым жақсылықтар болсын, немерелеріміз, шөберелеріміз көбейе берсін, үйлерімізде той болсын. Дендеріңіз сау болсын бастысы. Жиі-жиі кездесіп тұрайық. Себептермен осындай шөберелеріміз. Аман болсын, Деужан. Қош келдің. Ал саған сөз. Деужан досым. Деужан әкшілерсің. Деужан әкшілерсің. Қадірлі қостастарым, міне бүгін Алла тағалаға тәшкір етіп басымыз, барлықтарыңызға да біріншіден денсаулық, отбасыңызға аманшылық, әрқашанда осындай кездесуді нәсіп етіп Алла, басымыз қосыла берсін, әрқашанда сіздердің жақсылықтарыңызға, бойларыңызға кездесейік. Сыйлағандарым үшін рахмет, Алла сыйласын сіздерді. Әрқашанда осы класстас бауырларым, әрқашан жүздесуді нәсіп ете берсін, Алла тағаламыз. Рахмет, отбасыларыңа аманшылық, өздеріңе денсаулық, әрқашанда жүздеріңізді күлкі ойнасын, жүректеріңіз қуанышта. Әумин. Nice.